Sesta-feira ne'e, iha tuku 8 liu minutu 42, oras Timor-Leste, ró kruzeiru Star Bridge ne'ebé hala'o viajen husi nasaun Indonézia mai atraka iha Portu Dili, lori pasajeirus hamutuk liu 300, inklui kru ró refere. Diretór Jerál Ministériu Turizmu no Ambiente, Julito Soares, hateten, pasajeiru sira-ne'e mai husi Austrália, no balun husi Indonézia hamutuk 385, inklui kru ró nian. Sira sei hala'o vizita ba fatin turizmu hanesan Cristo Rei, Timor Plaza, Dare, fatin kultura Xanana, no fatin seluk tan. Husi Indonézia mana? Mai, karena toba rai sira sei, toba rai produtu sira sei ba fali Austrália. Ró ne'e mai sira turista, 300 mak mai, inklui kru sira, inklui kru sira, depois, inklui kru sira, 180 maka tun husi ró, ida hala'o atividades, atividades sira mak halo, ba loron ida ohin, sira sei ba vizita Muzeu Rezisténsia, Times Market, ba Dare, Memoriál Dare, mós Muzeu Rezisténsia, sira sei ba Cristo Rei, balu sei halo atividades snorkeling nian, balu mós sei ba Timor Plaza, ne'ebé atu dehan katak sira mai ne'e, iha 120 maka sira hakarak ba ne'ebé, ne'e depende ba sira, sira eskolla rasik. Ne'ebé 60 pessoas ne'e sira ho kedan ajénsia. Ajénsia mak sira ba fatin ne'ebé maka diretu ona itineráriu. Karik ita mós iha prepara ekipa ne'ebé atu akompaña sira ba vizita fatin hirak ne'e? Ekipa ne'ebé maka husi parte ministériu nian, halo servisu koordenasaun ho imi ministrais. Kona-ba atu lori turista ba iha fatin sira ne'e, ne'e servisu hamutuk ho ajénsia sira. Operadór turístiku sira mak prepara ona itineráriu, ne'ebé sira antes ne'e molok ró ne'e mai sira halo ona kontaktu. Vizita fatin-fatin ne'ebé sá oras, ne'e determina tiha ona itineráriu ne'ebé maka ajénsia ho ajénsia. Atu husu mós kona-ba presu ne'ebé maka ba iha ita-nia taksista sira-ne'e, deside presu, mós, ami xefe departamentu mensiona katak sei halo ona enkontru mós ho prezidente taksista nian, ne'ebé katak presu tuir ona, presu ne'e tuir ona lista, ne'ebé maka presu normál. No hafoin husi Timor-Leste, ró kruzeiru Star Bridge sei kontinua hala'o viajen ba nasaun kanguru Austrália. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.